Kardom, neli kachinghon nei Karbi Anglong arat, neli men Mukut Kramsa, pini ilitum chethan namnang The Alchemist pu alo athui pen. Kachiningri abang Langni Creation, alangli ajirding piklo kachiningri bonseme neli apor chelong thekthedet ajoine si neli selam pon derelo, lasi diya pon iktha. Aphrangsi ilitum atomo abang chethan namnang lapen tangdetlo te kejutsi ilitum matha damnang kopisi labangso atomo pen ilitum kecharli damlonglo. Atomo abang ilitum chengpon nang, kechokche kelele do-an seme nangtum diya pontha. Bangso atomo along main character mate a protagonist lake Santiago pusi amen irponlo. Labangso ariso alangli beresak si kevivi. Beresak mane sheep. Alangli ajo kesangdam lake isi a church dolo lapen labangso a church adung sycamore pu athengpi arong do. Hadaksi labangso aningve alangli sanglo. Labangso ariso lasonlo, ajo vangmek kejang ahut alangli amang along inut a-oso thanver. Ha Egypt adet pyramid along alangli jongsi damlo pulo tangte hadak treasure mate ser atilup longji pu abang. Lasi labangso amang alangli theklongver ajoine ahok kalima kalang ma pu kechiniji aphansi alangli inut amang alam kethan thek asarpi alongsi alangli damlo. Lapente alangli charju damlo. Halabangso kethan thek abang sitame thanlo, labangso amang ke nangphan nangkapachinilo. Nang nangmang alam arjusi nang hadak dam nangpo pulo. Lapen lote nang labangso amang alam chekokpo pusi labangso asarpi sitame la Santiago aphan than-unlo. Lapente alangli hadak pen damsi alangli inut amonit aphan chetonglo, labangso amonit amen chethanlo Melchizedek. Lapente alangli chethanlo neke Salem along arecho pusi chethanlo. Bonseme Santiago alangliphan langlo, kelang ateng ke alangli recho ke chingdinle pin. Labangso Melchizedek sitame Santiago aphan pulo, je personal legend nangkeja atengsi kengkam chejor nangji pulo. Personal legend pulo tangte lake ilitum akemang akam mate ilitum a life purpose, ilitum ekai along akemang akam pule ilitum pudet sitame henone. Santiago akemang lake ilitum chinilo hidden treasure kiri damji aphan pyramid along. Alangli beresak mate English pen ke sheep pusi pulo, labangso beresak alangli jor laplo alangli. Lapente labangso tangka pensi alangli ticket enlo, labangso ticket lake Tangier along kedamji a ticket. Tangier lake North Africa anatsi do pulo. Alangli Tangier along kedam lake alangli telong pensi dam, bonseme pilo alangli hadak kele pen alomsovet aphi alangli labangso tangka kanghu atum inghupi pondetlo. Alangli tangka avedetlo. Labangso ajoine si alangli tangka ke kenangsot apot alangli elong akulat alongsi alangli sai choklemdunlo. Labangso akulat lake crystal shop pusi pulo. Crystal pute lake isi chethinglor ason pusi pulo. Lasi crystal shop pulo tangte hadak chethinglor lar arlong lahai prekjam prekjam arlong keme kejor akulat tahai po. Hadaksi alangli sai choklemdunlo. Alangli labangso akulat along sai choklemdun pen labangso akulat sitame selpiklo. Alangli hadak 11 months an alangli klemlo. Chiklo jon 11 an alangli hadak klemlo. Alangli tangka sitame dolo aphi abangke. Labangso tangka do-et pen aphi alangli mathalo. Alangli methang Spain adim chedamthusi alangli puthot beresak si kenamji ma, mate alangli hala kemang akam mate alangli mang along ketheklongver asai si pachunji ma pu. Alangli alomso aphan confuse dolo. Bonseme alangli aphi decide lo, aphi alangli chesiklo je alangli amang along ketheklongver asai si alangli pachunpo pulo. Alangli kemang adim paleji aphan kesungpiklang athe alangli Sahara Desert, Sangtimili ajo alangli hadak parpon ahilang. Alangli caravan ahem konglong pensi alangli damlo. Alangli labangso caravan along dambom ahut alangli inut Englishman mate inut areng kelok amonit aphan chetonglo. Lapente alangli chepachinilo, chingki chethanlo. Lapente halabangso Englishman sitame alangli chethanlo, kevang athe lake inut alchemist aphan nangkechetongji si kevanglo. Labangso alchemist lake lead, lead pen alangli gold sitame alangli selam thek. Lead pen alangli ser sitame selam thek. Lasi labangso kacharli aphansi alangli vanglo. Lapente alangli puthot thanthulo labangso alchemist kedo lake Oasis alongsi do pulo. Oasis pulo tangte lake sangti ajo jongsi lang mate fishing ason dokoklo pulo tangte lake isi Oasis pusi pulo. Hala Oasis pu adim sitame do, hadaksi labangso alchemist do pusi alangli thanlo. Lasi alchemist aphan kechetong damji aphansi alangli lapunat vanglo pu chethanlo. Alanglitum dambom dambom pen alanglitum Oasis adim lelo. Lapente alanglitum aphan thanlo, hala caravan mate caravan ahem konglong kevek abang alanglitum aphan thanlo je paprang un-elo mate dam un-elo athe ron dokok pusi thanlo. Lasi alanglitum sitame labangso Oasis alongsi alanglitum sangkoklo. Labangso kesang un ahut alangli Santiago abang hadak inut arloso inut akorjang aphan alangli chetonglo. Labangso akorjang amen lake Fatima pulo. Labangso arloso aphan alangli ketheklong pen alangli ning dokhaklo. Lapente alanglitum kedamji atovar, Egypt anat kedamji atovar along ron dokok ajoine alanglitum hadak sitame sangkoklo. Lapen arnisi alangli kopilo theklong ke alangli sining asong langding ahut hadak vo Johnny sitame kecharchu theklonglo. Labangso avo kecharchu langbom un ahut alangli a-vision theklonglo. Mate alangli mekreng cheng pen alangli amang ason theklonglo. Je labangso Oasis adim akaprek abonit atum akaprek asipahi atum nangke-attack. nangketek kevang asonsi alangli theklonglo. Labangso alam alangli tongsekot pen alangli hadak tribal a-chief aphan thanlo, je sipahi atum dak nangke-attack vangji pulo. Lasi alanglitum sitame kadokave atum sitame hadak chesik chedang-etlo lapente ahok ahaklo hadak nangke-attack sitame vangdetlo. Lapente alanglitum chesik mek dokok ajoine alanglitum ron ke haidetlo. Santiago amang kachekokdet ajoine alangli labangso arong atum aphan kerapdet ajoine alangliphan inut hadak councillor pu arpu alangliphan bakponlo. Laso pen aphi alangli mathalo, nonke alangli councillor lo, ne labangso arong si office alongsi ne dokokpo pusi alangli mathalo. Halabangso ahutsi Alchemist abang nangcheklanglo. Alchemist Santiago aphan pulo, nang matha nangnelo, ne nangphan nangjadunpo. Egypt kedam atovar ne nangjadunpo pulo. Lapente hapunat Englishman di areng kelok amonit aphan labangso Alchemist pen chetong. Alchemist abang labangso Englishman aphan pulo, nang chinilo ke kosonsi lead pen gold keselam nangjima puke. Nang akitap along longlo ke di. Lasi halabangso ateng nang bor-inon, nang practice damnon, nang thekpo pusi pulo. Lasi Englishman abangke hadak pen kedamjuilo. Aphi Alchemist pen Santiago alanglitum Egypt anat damlo. Lapente hadak ron kedokok ajoine alanglitum aphan ne ingnang cheklo. Banghini aphan sitame ingnang krailo. Lapente hala Alchemist abangke chepajokji abidi kethek the-ong alangli pulo, je la Santiago ke lake a-power do pusi pulo, lake tomon sitame cheplang thek pusi halatum aphan thanlo. Halaso dokai atum aphan thanlo. Lapente kopilo, Santiago abangke abidi jutkoklo athe alangli thekthe. Lapen halatum sitame ningjelo to, nangtum jongsi mate Santiago jongsi tomon cheplang thek a-power do pulo tangte nangtum aphan nangloplotpo pusi pulo. Lapen Santiago abang abidi kejutlo, alangli meditation enlo, alangli Arnam aphan chordomlo, alangli prekjam prekjam Arnam aphan chordomlo. Lapente kopi koson lone halabangso ahut Egypt tomon nangthe-o dokoklo. Konani pen atomon vanglo, Santiago aphan sitame tomon pen rungponjetlo. Lapen konani vardam phitlo. Amatsi halatum aphan an sitame pangjar prelo. Lapen halatum sitame Santiago ke a-power do pusi tinkoklo. Lasi alanglitum aphan sitame loplotlo. Lapen aphi Santiago pen Alchemist abang puthot damthulo, a-journey puthot chengthulo. Sitame Alchemist abang aphi pulo, ne nangdun un-elo hapu-an ke nang nuet si dam nangpo, ne abangke chiruipo pulo. Lasi Alchemist abang sitame asai dokok ajoine alangli puthot office anat chedamthulo. Lapente alanglisi anuvet si damlo, Santiago abang anuvet si damlo. Lapente alangli hadak le ta lelo. Egypt adet la pyramid along alangli lelo. Alangli hadak lerok pen alangli kehut pangchenglo. Pyramid adung arai an ke alangli hutlaplo, bonsitame hadak thangnat aser atulu thangnat a-treasure sitame longledetlo. Lapen alomso aphi hadak dokai atum vanglo. Santiago pen theklong pen alangliphan thenglo, choklo. Lapen alangli tangka an sitame puthot enthulaplo. Lapen inut adokai abang kanghu abang arjulo, nang kopi akam si dak kevanglo? Lapen alangli chethakdunlo, ne dak kevang athe ne mang along ne theklongver. Ser atilup dak do pu ne mang along theklongver. Laso apotsi ne mang alam chekokji ma chekokji ma pu, ahok kalima kalang ma pusi ne dak kevanglo pulo. Lapen hadak dokai atum sitame ingnek choilo. Lapen inut abang pulo, nang la-an kejok lu ma? Ne ta ne mang along lason theklong he. Hadak Spain along, hadak isi a-church do, church adung sycamore pu athengpi do, labangso sycamore athengpi arum ne ta ser atilup si longver si theklong long he. Labangso athengpi arong arum ser atilup do pusi neli sitame theklongver. Labangso adokai sitame ningjelo. Santiago abang sitame aphi realize lo, je labangso aser atilup lake pyramid alongsi kedo kali, hadak amethang adim Spain alongsi do pusi alangli sitame chinidamlo. Alangli puthot alangli Spain along chedamthusi hadak labangso sycamore athengpi arum si alangli hutlo, lapente ahok ahak alangli labangso a-treasure sitame longtang. Kejutsi alangli mathalo labangso aser atilup, labangso tangka pen alangli akai dingpi alangli Fatima pen cheboche rappetpo pu aphansi mathalo, lapente atomo abang sitame lapu-an si jutponkoklo. Atomo abang ilitum chethanpon-etlo, non abangke nanglitum bangso atomo pen nanglitum kopilo kecharli? Neli jongjong kechinidam ke lalo, ilitum a-personal legend, ilitum akai along akemang ason, ilitum pherere pin pensi ilitum sitame kengkam chejorpon nangji. Ilitum doubt dede nangji ilitum. Ilitum kaike sitame faith, ning kethe pensi ilitum do nangji, je itum longvekji, unvekji, ahoklo, lasonsi ilitum mathapon nangji. Lapente ilitum a-life, a-journey, ilitum akemang akam along keklem un ahut ilitum prekjam prekjam akesung ilitum chetongji. Santiago sitame alangli chetonglo ke di, alangli tangka sitame inghupon laplap sitame batai batailo. Bonsitame alangli akemang abangke alangli ingtonte. Ilitum akai along sitame lasonji, ilitum akemang ateng pen ilitum ahut pen ke chunchedet thaiji, damdedet thaiji. Bonsitame ilitum ingtonpon nangne, ilitum kaprek kaprek abidi pen sitame ilitum kepachunji aphan ilitum bor-ipon nangji. Lasi ilitum faith donang, lapen ilitum personal legend abang kadokave sitame donangji. Sitame ilitum a-personal legend abang jongsi avedetlo pulotangte, ilitum akemang jongsi avedetlo pulotangte, ilitum ke lake kosonlo? Kopisi keklem pu ma pu ta ilitum thangnat ta chechinilo. Asai abang ilitum aso ta chok, akethe ta chok, lake thang alam ave. Bonsitame ilitum akemang, ilitum a-personal legend abang ke dovek nangji. Lasi nanglitum a-personal legend doma, nanglitum comments piktha. Sitame personal legend, ilitum a-personal legend, ilitum akemang abang ke un-e pin, hadan ke ledam un-e pu an ke nanglitum matha nangne. Nanglitum la-an ke unchiji pu an nanglitum sitame matha ponnon. Lake neli kematha alam, nanglitum jongsi thepik, thepik ason ne mangji pusitame henone, bonsitame neli ateng ke, neli advice ateng ke ilitum ledam unchiji pu ansi ilitum matha chot nangji. Athe unimaginable an jongsi ilitum mathalo pulotangte ilitum kematha ansi jutkok titi. Kejutsi nanglitum aphan sitame diya chonghanglo, nanglitum a-request ateng pen neli kadokave alam arjan mate a-video sitame selam pon un-edetlo. Athe neli sitame labangso YouTube pen lo ke neli sitame chu-i dorde, neli sitame kaprek kaprek asai klem nangkok. Lasi apor sitame kadure sitame dodo, bonsitame neli un-an ke bor-i ponlo. Lapente adhek a-topic abang ke neli sitame a-knowledge ave. A-knowledge ave pulotangte nanglitum aphan kosonsi than pon thekpo. Lasi neli sitame kethek ansi nanglitum aphan sitame than pon thek chotpo. Pu-an le ilitum bangso video abang ke ington pon kok nang, puthot chetong thunang, dome thakme, kardom.